Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Al-qail fi kitabihil azizil karim, "Laqad mannallahu 'alal mu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmata wa in kanu min qablu lafi dhalalim mubin." Sadaqallahul azim. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa nabiyyina wa qurrati a'yunina wa tabibi qulubina Muhammadin Abil Qasimil Amin al-mab'usi rahmatan lil alamin, wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa alaina ajma'in, amma ba'du. Sa'adatal kurama wal ajilla, para ulama, para masyayikh, sadhâjâ pangasuh pondok pesantren, sadhâjâ pangasuh musalla, sadhâjâ pangasuh lembaga-lembaga pendidikan sè akompol è pasemowan molja malem arè samangkèn, sè sadhâjâna abdhina amolja'aghi tor abdhina amna'zimi. Segenap pengurus MWCNU, pengurus ranting NU, baik dari unsur syuriyah maupun tanfidziyah sè jhughân hadir, wabil khusus pengasuh Musalla Nurul Jannah, Al Ustadz Ahmad Rafiq beserta majelis keluarga sè kalerressan malem arè samangkèn mabâdâ peringatan Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jhughânan segenap pejabat pemerintah, kong-langkong Bapak Kepala Desa beserta sadhâjâ aparatur, sadhâjâ hadirin, hadirat, muslimin, muslimat rahimakumullah. Alhamdulillah, bhâdhân kaulâ sareng ajunan malem arè samangkèn ètakdir sareng ajunanèpon Allah è malem Selasa, èngghi. È bulân Rabiul Akhir otabâ Rabius Tsani ampon akhir. Dhâddhi Rabiul Akhir ampon akhir. Coma bhâdhân kaulâ ajunan sanaosa akhir è bulân Rabiul Akhir, dân kaulâ sareng ajunan tettep sregep, kompak, sampak è dâlem ngormat kalahiranèpon Ghustè Kanjeng Rasul, Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niyaddhâ abâ' ka'dinto bhunga lahèrra Kanjeng Nabi, mapaddhâng kabhunga'an lahèrra Ghustè Kanjeng Nabi. Dua, andi' niyat è dhâlem atè makowat sambhungan ka Kanjeng Nabi. Sè nomer tello', abâ' terro nèrowa lalampa'èpon Ghustè Kanjeng Nabi è dhâlem zikra maulid beliau. Samoghâ'â tojjhuwân dhâri sadhâjâna tojjhuwân sè kasebbhut, malar moghâ sareng Allah èkobbhulâ, malar moghâ sareng Allah akan diwujud nyata dalam kehidupan kita sehari-hari. Karena ponapa, para bapa', para èbhu, kaulâ ajunan ka'dinto mènabi acara malem arè samangkèn sè butuh biaya besar, butuh persiapan, dan juga butuh kesabaran. Akhèrra ponapa sè èkatojjhu ka'dinto sèttong saos ta' èkaollè, maka ka'dinto mulghah, sia-sia. Kenapa mulghah? Karena kaulâ bân ajunan sè èkaterro, alhamdulillah, sè èkaterro tijarah lan tabur. Dhâghâng sè tadâ' rogina. Nah, dhâghâng sè tadâ' rogina ka'dinto tijaratan lan tabur, ka'dinto adalah perdagangan akhirat. Perdagangan akhirat. Dhâddhi, mon adhâghâng ka'dinto urusan akhirat, bânnè akhirat èkadhâghâng. Paham, ghi? Adhâghâng dâlem urusan akhirat, bânnè akhirat sè èkadhâghâng. Napa bhidhâna ka'dinto adhâghâng dâlem urusan akhirat? Alako kalakowan bhâghus sè tojjhuwânna ghâbây sango ka akhirat. Nèka nyamana adhâghâng, perniagaan akhirat. Dhâddhi, akhirat ka'dinto para rabu sè tadâ' rogina, sè koca' perdagangan sè tadâ' rogina bân perdagangan ka'dinto pastè hasèl, adalah adhâghâng makalowar tenaga, makalowar biaya sebesar apapun, makè ta' èbitonga, ka'dinto sadhâjâna èkhususaghi kaangghuy sango abâ' ka akhirat. Ka'dinto tijarah lan tabur. Perdagangan akhirat. Tidak ada ruginya. Bahkan ka'dinto para rabu, tijarah, tijarah tunjikum min adzabin nar. Amin. Perdagangan yang akan menyelamatkan kalian semua dari api neraka. Tijarah tunjina min adzabin nar. Perdagangan yang akan menyelamatkan kita semua dari siksa neraka. Itu adalah perdagangan akhirat. Bânnè akhirat èkadhâghâng. Napa akhirat èkadhâghâng? Lambangnga ka'dinto adalah lambang akhirat. Promosina adalah promosi akhirat, tapi ternyata kepentingan pribadi dan kelompok. Jadi bukan akhirat yang dituju, tapi adalah kepentingan pribadi dan golongan atau kelompok. Ka'dinto bânnya'an rogina. Karena bilamana kepentingan akhirat, napso ta' noro'. Napso ammarah ta' noro'. Tapè napso sè noro' mutmainnah. Napso sè tennang, tundhu'. Ka'dinto sè noro'. Tapè mènabi kepentingan untuk kepentingan memperkaya, sè nèka marè padâ ta' pot-rèpot. Ghulâ molaè ghellâ' sè makalowar nèka, cora' cangkolang. Memperkaya diri dan golongan, memperkaya diri dan kelompok, ka'dinto abhâreng bân napso, sè ka'dimma pastè tadâ' powasa, karna sè anyama napso urusan panèka tadâ' èngghâna. Paham? Orèng bisa atongket karna lesso, orèng bisa atongket karna lemma, orèng bisa atongket karna seppo, tapè mon napso adâ' carètana napso atongket. Adâ' napso atongket, ta? Ngodâ malolo mon napso. Lerres, ghi? Kompoy, la andi' kompoy. Kadhâng la andi' kompoy. Bahkan kadhâng mon pas teppa' kompoy bâbinè' sè partama, dhuli akabin, lekkas andi' piyo. Lekkas andi' piyo. Tapè mon napso ghi', wah, bânnè. Aghâr. Aghâlubuk. Èngghi? Aponapa, Kèyaè? Allah ka'ènto ma' ta' abâdhi napso. Sè bilâ seppo, napsona jhughân seppo. Yâ ta' ibâdâ, ma'. Jhâreng napso ka'ènto èkabhuto. Ajunan seppo-seppo berangkat ka ka'dinto ta' kèra ngollè napso. Kèng napsona, alhamdulillah, sokkorèn ka Allah. Napsona ajunan mangkèn la èpatondhu' bân ajunan. Napsona ampon èpatondhu'. Jadi, napso sè asal jhubâ', ka'ènto èpatondhu' sareng ajunan, tèkket, ètèkket, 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 terros ètèkket. Akhèrra napsona bâ atoro' ka ajunan. Entar ka pangajiân, bâ. Endâ'. Dhâddhi, senneng ka pangajiân, lebur ngajhi, lebur silaturrahim, ka'ènto lè napso. Mon bâ napso ka'ènto noro' omor, bilâ omor jân seppo, jân seppo, pangaterrona jân seppo, jân seppo, jân seppo, ghi. Adâ' sengka ibadah, yâ, arap lemmes. Tapi terkadang bilâ napsona tèngghi, napso yang sudah tertunduk ka'dinto tetap muda, semangat tetap muda, gairahnya luar biasa. Dhâng-kadhâng jân seppo jân bhâjâng ibadah, tapi napso yang tertunduk. Tapè jhughân teppa' ka napso ta' tertunduk, jân seppo towa-towa kaladi, semakin tua semakin jadi. Allahumma shalli ala Muhammad. Lerres iki? Apa ada sudah indikator seperti ini? Mon lalakè', karena dân kaulâ jhughân lalakè'. Sampè' samangkèn ka'dinto ghi' pagghun lebur ka bennèng-bennèng. Lerres, ghi? Mon bâbinè' ka'dinto sè jelas, sè cè' peddhâng indikatornya adalah tidak mau tua. Jadi tidak mau tua, menolak tua. Buktinya bâdâ keriput, keridu. Bener kan? Terus kemudian rambut yang sudah memutih, ka'dinto mènabi èsemmèr celleng tako' haram, pirang. Lagi kan? Pirang. Accè'. Padahal mènabi cèt, sè ngandung cèt. Ka'dinto para rabu sampè' aèng ta' maso'. Pas kadhi ponapa mènabi adus? Kadhi ponapa mènabi janabah junub? Pas kadhi ponapa mènabi ka'dinto pas obu'na parpanè pandi'in èadusin abâ'na lastarè bâkto ka'dinto lastarè haid? Pas kadhi ponapa mènabi awudu' karena sebagian obu' jhughân harus diusap. Ka'dinto para rabu masalana. Dhâddhi makè asemmèra bânnè celleng, congo' kandungannya, masuk apa tidak air? Samè ghân koko. Sè koko ka'dinto para rabu tako' ta' mapan. Kemudian dipedicure, medicure. Ka'dinto ècèt. Pas mènabi cèt, kadhi ponapa wudu'na bân èn-laèn. Nah, ka'dinto juga harus dibahas, harus diteliti, harus diperhatikan. Mon la towa. Kanjeng Nabi ka'dinto, è bâktona peristiwa Mi'raj, ka'dinto para bapa', para èbhu, tapangghi bân orèng bâbinè' la seppo kèng menari. Towa mon, kèng menari. Adhikanan Kanjeng Nabi, "Muhammad, Muhammad," saka'dinto. "Muhammad, Muhammad." Kèng Nabi Muhammad ka'dinto pas ta' atolè. Kemudian ditanya oleh Nabi Muhammad, "Pasèra ka'dissa Malaikat Jibril?" "Ka'dissa dhunnya." Ka'dinto dhunnya. Dhunnya ka'dinto towa, Nabi Muhammad. Kan èngghi. Bâdâna dhunnya bilâ? Kullu ma siwallah kan towa. Mulai dâri Nabi Adam sampè' mangkèn. Omor bârâmpa, Bu? Tètè' temmo juta taon, ampon. Èngghi napa bhunten? Iyâ, jhâ' rèng dâri Nabi Adam. Mon naro, mon semua selain Allah, mulai ghi' sebelum Nabi Adam berarti. Betul? Bâdâ tangghâl kapan bumi diciptakan? Jhâ' tadâ'. Kapan langit diciptakan? Jhâ' tadâ'. Udah ètemmo ampon. Loh, ka'dinto la towa sampè' mangkèn tetep menari. Èpangghi menari. Ijâ' èbâng-tabâng. Dâri sakèng nabângnga mangkèn ka'dinto, saporana sudah lagi trendy, toko buka 24 jam. Korang jam, ma. Betul? Toko buka 24 jam. Dan itu membantu. Oke, iya memang membantu. SPBU buka 24 jam. Loh, itu kan membantu, ya. Bagus, mator sakalangkong. Kèng ka'dinto tandhâ. Dâri menariknya dikejar, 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 dikejar. Ètabâng sampè' ta' nemmo bâk. Shalli ala Muhammad. Kèng samoghâ kita ka'dinto para rabu samangkèn dengan mengejar dunia, ka'dinto samoghâ dunia itu dijadikan sebuah alat transportasi kèng ètompa'a. Ètompa'a sampè' dâpa' ka akhèrat. Dhâddhi istilahnya, orèngnga sè nompa' dhunnya, bânnè dhunnyana nompa' orèngnga. Karna mènabi orèngnga ka'dinto sè nompa' dhunnya, dhunnya bisa èkaghâbây bân noro' lorghâ è bâkto ka akhèrat, kèng mon orèngnga sè ètompa' dhunnya, sè bâdâ ka'dinto pas sèttong. Napa? CR. Cerè'. Jerit. Betul? Cerè', cerè', dan cerè'. Bâdâ orèng, Ma'. Nèka carèta. Orèng ka'dinto andi' dhunnya, andi' dhunnya berlimpah. Dhunnyana ka'dinto berlimpah. Ka'dinto ta' rèng èkasadhâka. Sampè' sadhâkana ka'dinto, maaf, èncan orèng, "Ah, cora' bi' talebbi maghâ sadhâka." Kèng mon bi' talebbi dalam urusan kebagusan, bagus. Contoh, kaulâ andi' kèyaè, Kè Musleh. Ghuru kaulâ. Pamacana sholawat, pamacana sholawat, para' santa' ghâllu. Bagus. Dhâddhi mon orèng maca sholawat, dâ' santa' ghâlluna. Kaulâ andi' tatangghâ, Kè Musleh. Kadhi ponapa? Sadhâkana cora' paya bânnya' ghâllu. Bagus. Lerres, ghi? Mon urusan dhunnya, mon bânnya' ghâlluna, mon bâdâ ghâlluna, saporana, ta' bagus. Ghântheng ghâllu. Ta' bagus. Bahaya. Ngghi. Bahaya. Ya jhubâ' ghâllu. Ya bâk mapelengngen. Bâk bahaya kèya. Ya bânnè bahaya nèka, bâk anona, ta' sesuai harapan nèka. Raddhin ghâllu. Ta' langkong, biaya bâk larang. Hah? Biaya perawatan. Raddhin ghâllu. Ya. Jhubâ' ghâllu. Ta' kennèng ghâbây tambhân lesso. È sini kan, nah. Paham, ghi? Ompama. Polè. Polè. Andi' ana' pènter ghâllu. Ngètèk. Eh? Eh? Coba, ajunan andi' pottra binè', cerdas. Sampè' ka'dinto rèng, apa napa, prestasinya sampai internasional. Harus sè mènta'a ngètèk. Hah? Sè mènta'a ngètèk. Èngghi. Tako'. Ompama ajunan tapangghi bân orèng bâbinè', menjadi profesor tapi masih muda. Jadi kira-kira umur 30, 32 udah profesor, ompama. Dari cerdas ompama. Jadi S1-nya cepat, S2-nya cepat, S3-nya cepat. Pas aghâbây jurnal, ka'dinto maso' mulai ke internasional. Buku karyanya maso' luar biasa internasional. Kelasnya nasional internasional. Patut udah profesor. Arè sè alamar sapa? Ta' rèng kodhu profesor jhughân. Ah, sedangkan profesor-profesor sebagian lalakè' ka'dinto biyasana mor-omor bâk dheng-seddheng. Pas ta' endâ' sè binè' kènè. Rèpot, ha? Ompama Pak Musleh sè alamar, SAG. Sarjana agak gimana, kan? Sarjana agak gimana? Alamar profesor kan tang-teng. Lerres, ghi? Dhâddhi, kadi ponapa, kadi ponapa? Kan sanèka. Mon hafal Qur'an, ghi, Musleh? Dân ghulâ andi' ana' binè' hafal Qur'an tahqiq. Ta' tako' lakèyan. Masa nèka? Malah dhâbu, bâdâ sèttong dhâbu, ca'èpon, mènabi orèng binè' ka'dinto hafal Qur'an, nyarèyaghi rèng lakè' sè soghi. Anapa? Hafalna lè ta' èlang. Sabâb mon nyarèyaghi orèng lakè' sè ta' andi', ghi' èpalako, èpamanja, èlang hafalna. Ngghi, ngghi, bhender. Oke. Ya, tapè nèka maaf, jhâ' ghun kamaowan, jhâ' ghun pangaterro parkara kèng jhudhuna kèng jhâ' lerrèng ta' andi' dhu bâdâ maaf. Dhâddhi mon hafal Qur'an, nyarè jhudhu, ca'èpon, nyarèyaghi jhudhu, ya bânnè sè soghina, yang sanggup memberikan biaya hidup sè lancar. Dhâddhi sè andi', ya, pekerjaan apa ya? Penghasilan tetap. Dan tetap berpenghasilan. Bânnè ghun penghasilan tetap malolo, tapè sè di atas itu tetap berpenghasilan. Mon penghasilan tetap bilâ 1 juta sampè' matè 1 juta malolo. Tapè tetap berpenghasilan, bisa 1 juta, bisa 10, bisa 100 juta. Tetap berpenghasilan. Dhâddhi bân arè berpenghasilan. Kan nyaman tèmbhâng penghasilan tetap. Penghasilan tetap 100.000, ghun-bâghun 100.000. Wah, berrâ' kènè. Pak ngoca', sè binè', "Wah, kan ma' 100.000 malolo, Mas." Kan empèyan terro andi' alakè. Penghasilan tetap, jadi ghulâ jhâ' tetap. Sènga' lè, tako' sala adu'a empèyan. Bu-ibu, pottrana empèyan nyarèyaghi jhudhu, samoghâ jhudhu yang tetap berpenghasilan. Amin. Sè taat orèngnga. Pon. Jadi, ca'èpon sè ka'dinto. Kèng mon pas profesor nèng. Sè lakè' profesor. Ca'èpon Kè Khalilur Rahman bâri' è compo'. Tako' pas adebat santèdungnga. Bâri' mantan bupati satu periode Pamekasan, Doktor Kiai Haji Khalilur Rahman, S.H., M.Si., bâri' aberri' sambutan è compo'. Polana padâ sarjanana tako' pas adebat. Èlang pola asan mon la ka kasor. Nah, dumaghi adebat, ta. Leres napa bhunten? Èngghi, mon ghi la padâ kasor. Pon, para rabu sè bâdân kaulâ molja'aghi, jadi, kaulâ bân ajunan ka'dinto sekali lagi, malem arè samangkèn hadir è tempat ka'dinto malar moghâ dhâddhiyâ orèng-orèng sè ngaollè dhâghângan sè pastè sukses. Apa? Dalam urusan akhèrat. Mangkèn nèka jelas, pon. Tenaga èpakalowar, Pas ajunan ghi' buru majâr pickup ompama. Biaya sampè' dâpa' ka ka'dinto. Sadhâjâna ka'dinto parniagaan akhèrat, bân insyaallah parniagaan ka'dinto termasuk tunjina min adzabin nar. Akan menyelamatkan kita dari azab neraka. Pon, sèttong sè ka'dinto. Dua, para rabu sè bâdhân kaulâ molja'aghi, molodhân ka'dinto kèng terro nèro lalampana Nabbhi, èngghi? Sè ka'dinto. Peradaban negara, peradaban di mana saja. Jangankan peradaban si kecil, sedang, besar saja bisa hancur gara-gara bilamana penduduk di suatu tempat itu tidak beradab. Jadi peradaban itu hancur bilamana orang-orangnya tidak beradab. Nyamana la peradaban, kodhu andi' adab. Jelas? Wa innamal umamul akhlaqu ma baqiyat wa in humu dzahabat akhlaquhum dzahabu. Nèka pal-apalna ghulâ è pondhuk lambâ'. Bi' ustad kodhu apal, mon ta' apal èpèlès. Wa innamal umamul akhlaqu ma baqiyat wa in humu dzahabat akhlaquhum dzahabu. Ulangna sakalèyan aghi'. Apal ta' apal, sampèyan ta' napa, sè pentèng ghulâ apal. Wa innamal umamul akhlaqu ma baqiyat wa in humu dzahabat akhlaquhum dzahabu. Semata-mata umat-umat. Umat-umat kènto, ghânèka umat nèka. Yang bâbâlâna umat. Rèng Sumenep nèka umat. Akhlaqu ma baqiyat. Umat itu akan tetap terbaca orang. Peradabannya akan tetap terbaca orang selama akhlaknya masih tetap, masih beradab. Wa in humu dzahabat akhlaquhum dzahabu. Apa, umat itu tidak akan pernah terbaca. Lobâr, nyamana ka'dinto èlang, obus, bilamana akhlak mereka sudah tidak ada. Èbèrri'na conto. Diakui atau tidak, Madura itu terkenal dengan akhlak. Prototipe orèng Madura ka'dinto, prototipe ka'dinto akhlak. Betul? Tata krama Madura ka'dinto. Malah bahasa nèng è Madura ka'dinto bânnya' bahasa-bahasa, adagium-adagium sè ka'dimma para rabu yang itu mencerminkan akhlak. Tong conto, ta' langkong. Tong conto, kennengnga, kennengngè, jhâlânna, lakona, akhlak. Polè, bapa', bâbu', ghuru, rato, akhlak. Anapa akhlak ka'dinto para rabu sè abdhina amolja'aghin? Ka'dinto menjadi ukuran utama dalam kehidupan bermasyarakat. Karena terus terang, para rabu, kaulâ ajunan ka'dinto berhubungan dengan sesama. Karena berhubungan dengan sesama, ka'dinto mon terro manissa akhlak kadhâ'âghi. Shallu ala Muhammad. Kèng ta' langkong, bâdâ sè bâk-berrâ'. Bâdâ sè bâk-berrâ'. Ponapa sè bâk-berrâ'? Sè ka'dinto. Nyo'on sapora abdhina. Tèngka, tata krama, andhâp asor ka'dinto. Sampè' samangkèn ka'dinto okorna ponapa? Jhâ' pas sobung. Yulangna polè. Bâdâ orèng pas ngoca', "Aro tata kramana ta' sèpa'. Arowa korang andhâp asor." Ukuran andhâp asor ka'dinto ghân ka'emma. Nèka sè berrâ'. Terros, sih. Pas ngoca', "Ajârèya korang tatakramana." Okoranna nèka ghân ka'emma. Lha nèka sè berrâ'. Mon pas okoranna nèka kodhu seddheng mètorot seddhengnga manossa, ghân kiamat ta' marè. Ya apa, boy, ca'na. Lerres napa bhunten? Ènggina? Kaulâ ghi' buru aberri' sambutan. Jhâ' lebbi nangghâ' mantan. Berri' sambutan kaulâ kassa' ghi' buru. Sakonè' sakejjhâ', mungkin 20 menitan. Orèng amantan nèka nangghâ' mantan conto. Ompama ta' èngghi, Pak, èngghi. Nèka bârâ' èngghi. Nah, nèka kan? Bârâ', matengnga, matèmor. Lerres, ghi? Sè nangghâ' kanto langghâr. Ompama nèka. Nèng-onèng sè di mabârâ' nèka ampon lastarè èterraghi du malemma. Sè ngaterraghi èkatondhu, dhi-budhina matèmor bân matengnga èkaterraghi ghellâ'. Mon okoranna mon mabârâ' èterraghi ka'dinto du malemma, pas sè ka'anto kodhu aterraghi du malemma kèya. Èngghi mon ta' matè sè nterraghi. Paham? Nèka karna è ka'dissa' èterraghi du malemma, pas è matengnga bân matèmor èterraghi bâri' karna andi' ondur. Nèka para rabu pangoca' matengnga bân matèmor, la jhâ' entar, ma' mabârâ' ma' èterraghi du malem. Padahal sè palèng semma' bân langghâr engko'. Lorosa rèya. Jelas? La nèka mon bâ èangghep tatakrama, sala, ma'. Nèka nyamana okoranna kodhu atoro' napsona orèng. Budhu kabâdâ'ânna. Lerres napa bhunten? Tatakrama nèka sè maksod ta' langkong nèka terro, maaf, ghi, maaf, ghi. Empèyan setuju ta' setuju èngghi. Kèng bi' ghulâ terro, maaf, terro abhâk-rembhâk. Sapanèka, sè èkoca' tatakrama nèka ta' sala mètorot Allah, ta' sala mètorot Rasul, ta' sala mènorot syariat. Arèya tatakrama. Mon kodhu seddheng ka tong-settongnga orèng, arèya bânnè tatakrama. Hah? Aka-tarèka'a. Jelas? Dhâddhi mon kodhu, conto, ta' langkong nyo'on sapora. Ghulâ soro nyebbâr undangan ka orèng. Nèka terraghiyaghina undangan, ghulâ minta tolong. Èngghi, ghi. Nah, pon. Nèka madâpa', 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 madâpa'. Selesai, kan? Pas hari H, sè ngaterraghi nèka ta' entar. Sanè tanya'aghi, "Bâh, ma' ta' entar? Apa jhâ' engko' ghun soro ngaterraghi?" La nèka bânnè tatakrama, Pak. Arèya nyamana aka-tarèka'a. Berarti mon èpakon ngaterraghi, èpènta'è tolong, nèka ampon èangghep rèng dhâlem, Pak. Ngerti, paham sampèyan? Pangoca' kèyaè apa? Ta' andi' tatakrama. Sè ngoca'è jârèya sè ta' andi' tatakrama. Iyâ, mon la èsoro ngonjhâng, ta' la rèng dhâlem. Dhâddhi sanèka, ta' langkong nèka onjhângan terraghiaghi pas panjhennengngan, duh. Paham, ghi? Loh, nèka nyamana napa? Nèka nyamana bânnè tatakrama, aka-tarèka'a. Jadi, yang dimaksud dengan tatakrama itu adalah sesuatu yang dijunjung tinggi oleh Allah, dijunjung tinggi oleh Rasulullah, dan dijunjung tinggi oleh syariat. Mon sampè' enga' ghânèka, ghânèka bânnè tatakrama, nyamana aka-tarèka'a. Pon, paham, pon? Ngartè, pon? Dhâddhi nèka, ghulâ mator nganèka. Jadi, sudah, parkara kèng ka orèng ta' seddheng, Sè penting la ta' sala mètorot Allah. Ta' sala menurut Rasulullah. Ta' sala menurut syariat. Selesai sudah. Kellar sè terro maseddheng ka orèng. Wuh, ruwet, ma. Ghulâ toju' nga' nèka kassa ghighir. Engko' soro nyangghâ, soro ngallè rèya. Lah, nèka. Napa nèka sè koca' tata krama? Paham, ghi? Masa ghulâ soro ngallè pang-pang? Pangoca' korang kakasa'an. San korang kakasa'an nèka sèra. Tokang syuting la karè pa' mateppa' molè ghellâ' pa' masèpa' ghun gara-gara èkassa. Paham, mon? Ngartè, mon? Dhâggi' pangoca' Kè Musleh ro ta' andi' tata krama. Aram, ma' bâdâ rèng apidato engko' ta' èpapaddhâng. Nèka nyaman bânnè tata krama, akatrèka. Ah. Kan bi' ghulâ ta' ègidingngaghi molaè ghellâ'. Jhâ' mon è kanto ghi' kalèbârrâ ghulâ ghi' paddhâng. Padâ remma nasib sè è budi sè ta' paddhâng sakalè. Padâ remma. Padâ remma. Paham, sampèyan ngartè, ghâruwa? Rowa ghulâ polana nganèka sala polè. Jelas? Napa nèka tata krama? Pas di-budina, la rowa Kè Musleh ro ta' andi' tata krama. Napa nèka tata krama? Dhâddhi, bi' ghulâ langsung ghun marè ècontowaghi, ghun marè èterrangaghi, langsung bâdâ contona. Dhâddhi, sampèyan ompama, ghâ'-nangghâ'ân apa bhâi, aparlowan apa bhâi, aghâdhuwân ghâbây terutama, ta' bisa maseddheng ka sakabbhiyânna orèng. Jelas? Torè, sampèyan nangghâ' parkabinan. Berkaddhâ dâlâ dâ' iyâ. Paghi' è dâlem ghi' bherri' souvenir. Ghi' bâdâ jhâjhâna, bâdâ anu, paghi' dâlâ bâdâ iyâ la. Teng-teng rè la berrâ'. Arèya ghi' sala, padahal ta' nyombang. Paham? Parlo apa? Jhâ' la neng-ennengnga bârâmma. Lah nèka, ghulâ abahas nèka, akhlak. Jelas, ghi? Mangkana Kanjeng Nabi itu loh yang ditulis, "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yaumal akhirah wa dzakarallaha katsira." Uswah hasanah, suri toladan. Jadi Nabi itu loh, ta' langkong. Ghulâ tanya ka sampèyan. Makè tokang syuting ruwet makè. Ijâ tempat kadhâ' nèka dhu bâdâ remma. Masa ghulâ pas kodhu ka kassa malolo. Yâ kassa bâdâ orèng kèya. Nèka kan? Pon. Coba. Ghulâ atanya ka sampèyan, bâdâ'â orèng sè andi' akhlak sè lebbiyân bân Kanjeng Nabi Muhammad? Bâdâ? Tadâ'. Dhu jhâ' akhlakka Nabi la Qur'an. Kana khuluquhul Qur'an. Akhlakka Nabi Muhammad panèka, jadi akhlaknya Nabi Muhammad nèka Qur'an. Paham, ghi? Jadi akhlaknya Nabi Muhammad dhu Qur'an. Kèng ghulâ atanya ka sampèyan. Bâ' sennengnga kabbhi ka Nabi Muhammad? Waduh, gendheng ongghu. Bu Jahal rowa. Bu Lahab rowa. Sapa sè ngoca' Abu Jahal, Bu Lahab senneng? Jhâ' ghuru mosona. Ta' senneng kabbhi ka Nabi Muhammad, betul? Ghulâ tanya mangkèn, orèng sadhunnya nèka mangkèn senneng kabbhi napa bhunten ka Nabi Muhammad? Bhunten, rèng kafir rowa. Aduh. Jhâ' paha pènterran bân sè apidato. Bhâ' ghâruwa mon kèng senneng ka Nabi Muhammad la maso' Islam, Bhâ'. Oh, la. Adâ' iyâ, kana'. Anèka ghulâ ghi' ta' molè. Paham, ghi? Jadi, untuk menyatukan itu ndak bisa memang. Coba. Ghulâ la èonjhâng fotona la rajâ, ya. Fotona la rajâ. Ghulâ nyambi dalil, molaè ghellâ' ghulâ. Sanggup abhânta sabiyasa ghulâ. Coba sampèyan, bârâmpa dalil? Padahal sampèyan ta' tao, ten. Nèka ghulâ abhânta, ghi' sala ghulâ. Paham, ngghi? Paham, ngghi? Nèka conto, pon. Dhâddhi, untuk masettong sè pas cocok, ndak bisa. Ghulâ tanya polè ka sampèyan. Ka Allah nèka senneng kabbhi napa bhunten? Senneng kabbhi kok. Dâ' remma sè terro ngartènè, Pak. Tengè, tengè. Dâ' remma sè terro ngartènè. Apa kèng usaha sempur? Ma' bisa, yâ. Mon kèng senneng kabbhi ka Allah, ta' kèra bâdâ Yahudi, ta' kèra bâdâ Majusi, ta' kèra bâdâ rèng Hindu, ta' kèra bâdâ rèng Buddha. Mon kèng jhât senneng kabbhi ka Allah. Aduh, ya tao. Tao malem apa sih? Ah, bisa, yo. Arè kan bârâng-bârâng sederhana seperti ini, mè' ta' paham. Lè bârâmpa mennit lè, Bek? Kok mulai, Bek? La, ta' bisa, jâ'. Apa èterrossaghi bârâmma jâ' ta' ngartè. Dhâddhi ngara binè'an nèka èsangghu naghârâ nèka ghân Sumenep. Ente' ghâllu, Bu. Ghulâ tanya ka, aduh, ya Allah, ya Rabbi. Ta' langkong ghulâ ka sampèyan, ghulâ matora, ghi? Ta' langkong. Sekali lagi, ta' langkong. Bâdâ gereja è Sumenep? Tapè tao. Kaulâ yakin makè Sumenep nèka cèna-cènana bâdâ Konghucu. Bâdâ, kan? Iyâ, ta' tao, makè iyâ jâ kabânta. Konghucu rè apa, Pangèran sapa, ta' tao jâ. Yâ, mayu lah, terros. Lontong nèka mon èdhâ'âr bân rojhâk saè. Saè, ghi? Lah, mon rè ngartè. Lah, alhamdulillah. Aduh, ya Allah. Haram mèrèng otak mon. Dhâddhi, jhâ' sakèng orèng nèka senneng kabbhi ka Allah, bân senneng kabbhi ka Nabbhi Muhammad, aghâmana sèttong. Ponapa? Walaupun ada yang mengakui Allah itu Allah. Kan bâdâ, kan? Tapi tidak bertuhan kepada Allah, ghi' bâdâ Tuhan laèn. Betul? Tuhan Allah, Tuhan bân laèn-laèn. Nah, jadi, ya sudahlah. Mamiyan keyakinan kita jangan sampai bergeser bahwa keyakinan kita adalah Islam adalah agama yang terbaik. Sehingga lo, jhâ' geser. Islam adalah agama yang terbaik. Sepek-sompekna abâ', sè jhâr korang ajhârna abâ', jhâ' sampè' lèngsèr dari agama yang sudah kita anut. Karena apa? Inna dina indallahil Islam. Jadi kalau orang bertanya kepada saya, "Apa menurut sampeyan, Ki Muslim, agama terbaik?" Ya Islam. Jhâ' korèng Islam. Masa kok pabut nyebbhut agama laèn? Perkara di Indonesia ka'dinto beragam agamanya, karena dalam ada satu bingkai Bhinneka Tunggal Ika, itu urusan Indonesia. Tapi keyakinan akidah kita ndak boleh bergeser. Betul, lah? Pak, anu, ngerti sampèyan memahaminya? Cora' tèngghi ghâllu rèya, iyâ. Sè rèng ngabahas masalah, anu, masalah akhlak. Akhlak itu standarnya adalah ta' sala ka Allah, ta' sala ka Rasulullah, ta' sala ka syariat. Dhâddhi, ta' kodhu cocok ka sakabbhiyânna, pon, jelas? Sampèyan abhâjâng. Sampèyan ngonco abhâjâng ka makmum. Wen, maksudnya. Allahu Akbar. Pas sampèyan, Pak. Bismillahirrahmanirrahim. Sampèyan è budi. Abit. Apa kèng ta' tao jâ' è dinna' orèng tanè, ompama. Èngghi. Iyâ, masa' pahatani ya marè maghrib, deh. Kan mon ngimamin jahar nèka. Ngimamin nèka mon ranyèng, mon ta' maghrib, ya isya. Mon ta' isya, ya masa' atani ya maghrib. Ya. Tuh, oh, ama, ama. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki. Kamma ghânèka mad arid li sukun apa? Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Dâ' emma iyâ bân emmim aja. Iyâ nèka bilâ bâdâ iyâ matè, ya adâ'ân bâdâ kasro, kan lanjhâng. Pas è bingkèng ka'dinto bâdâ horop sè pajhât kodhu matè ghârâ-ghârâ waqaf. Sè koca' arid li sukun, sukunnya baru datang. Kan nèka lanjhâng nèka. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Kan sini. Ya, mon sè abhâjâng kadhibi' roma ta' lekkas sajâ rèng tet-contet, ro. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Adâ' mad arid li sukunna, tompes. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Amin. Arrahmanirrahim. Ahad. Allah. Samad. Ini sakaènto. Paham pon, Bu? Bapak paham? Dhâddhi, napa sè koca' akhlak panèka? Adalah kelakuan bagus sè menjunjung tinggi nilai-nilai sè ta' sala ka Allah, ka Rasulullah, bân dâ' ka syariat. Nah, nèka akhlak. Ta' cocok ka sakabbhiyânna orèng, ndak ada masalah. Ta' kodhu cocok ka sakabbhiyânna orèng. Ma fi musykilah. No problem. Jelas? Ya, begitu. Paling akhir. Dan Gorep, sapa ngoca' setengah jam? Kol bârâmpa? 48 ampon. Paling akhir, saka'dinto, Pak, Bu. Dan ghulâ lesso, Pak. Ghulâ ghi' bhuru andi' ghâbây, bâri' lastarè, pas ghellâ' awisudana ana'. Paya. Jhâlawi ka compo' ngonjhânga dân ghulâ kaangghuy sambutan nèng è mantan. Abba. Adobel ternyata pangajiân ka kanto. Èngghi torè, pon. Pangara ghi' bâktona istirahat ka'dinto. Sakaènto. Terakhir dân ghulâ sè bhâdhi mator. Mangkèn nèka ka bingkèng ka'dinto para rabu akan terjadi persaingan tidak sehat, saling menampakkan sè mèskèn mapaddhâng amoso ka sè soghi, sè soghi pamer ka sè mèskèn. Nèka dâ' budi. Coba ghi, buktèyaghi ghi. Sè mèskèn bâji' ka sè soghi dengan segala macam. Suudzon, Pak. Arajâ. Andi' sabbu' biru. Ta' ngèdhing kabhâr, Mbak. Bâdâ istilah nèka mon ngangghuy andi' sabbu' biru, nèka bhâkal soghi. Dhâddhi andi' sabbu' biru. Pas jhughân arajâ. Pangoca', "Yâ, jhâ' bisnis ro, bisnis haram." Nèka sè nèka. Dhâri ya. Pokokna, Sè mèskèn begitu ka sè soghi, sè soghi san-mèsan, Pak. San-mèsan èkoca'è. Jhâ' la cermet. Bânnè kèng niyat pamer, san-mèsan èkoca'è, pabârâ'â sakalè. Sanèka, paham, ghi? Coba, coba ghulâ tanya ka sampèyan. La molaè bâdâ napa enten nganèka? Bâdâ. Dè', abâssaghi, ghi. Ta' langkong saporana. Bânnè kèng tokang tebbhâk, kèng dâ'-bingkèng nganèka pon. San-mèsan sakalè kabâji'in, papaddhâng. Wah, mellè mobil, anu, anu, anu. Sanèka, ghi? Dina, la san-mèsan. Pas entar rekreasi, entar ka kamma, afoto. Èposting neng media sosial. Allah, jon. Dhâddhi, yâ tas anga', enga' tengnga'an potton, bâk-mabâk ka'dinto dhâddhi areng. Di-budina pas ghering, pas ta' èpangghi sebbhâb. Aghâlubuk. Aghâlubuk. Sanèka. Di-budina pas bersekongkol. Serrèng ta' andi' ghânèka bersekongkol, ka'dinto pas ngoca', "Mayu manèmpa tompessa." Jhâ' la embi'in nèkala, jhâ' la napa nèkala. Diteror gitu ya, diteror. Apa jalan penyelesaiannya? Satu pemahaman. Saya ulang, pompong kita ècapo'. Satu pemahaman. Pemahaman bener, mah. Soghi mèskèn, jhâjâ ta' jhâjâ, kèng la ampon bâgiyân dâri Allah. Tegghu' nèka. Hi? Bagian dari Allah. Dua. Ta' langkong. Sampèyan sè ta' patè andi', mènabi bhâghus ka orèng andi', maka orèng andi' ka'dinto ta' kèra meddhem ka sè ta' andi'. Allah. Masya Allah. Apa kèng teppa' ka tana Jeremy dinari? Jhâ' biyasana nè'-binè' engko' mon apidato ta' pas Jeremy ka dâri. Ghun satèya, padahal rèng-orèng la ghun-pagghun dâ' iyâ adâ'. Kèng ma' pas cerempè' satèya, yâ. Apa kèng arassa apa kèng? La nèka sèttong conto, mon pas sè orèng sè ta' andi' nga' nèka malolo. Nga' sè ghi' buru ghânèka. Èkèdhing bân sè soghi. Celleng molos, Pak. Adâ' ta' kèra ngomong. Torot. Dhâddhi can ghulâ sanèka. Orèng nèka ta' osa mèkkèr dâ' remma akhlakka ka orèng ka abâ'. Tapè kodhu mèkkèr dâ' remma akhlakka abâ' ka orèng. Insyaallah saè. Jelas? Ya ampon, sini. Kèng mon teppa' ka orèng andi' atè pajhât la, maaf, saporana. Mon teppa' ka orèng andi' atè bucco', berri' pabânnya'èn. Korang, pagghun. Pagghun pas ngoca', "Cerrè', cerrè', dan cerrè'." Jelas? Pon, nèka. Dhâddhi sadarè bahwa abâ' ka'dinto pajhât la bâgiyân dâri Allah. Ampon. Sè nomer tello', apa yang harus kita lakukan? Begini. Nalèkana orèng ta' andi' bân orèng mèskèn ka'dinto ampon bâdâ duwâ' bârna bâdâ dalam kehidupan, maka dhân ghulâ bân panjhennengngan yang harus dilakukan adalah harus memposisikan kita itu siapa dan apa yang harus kita lakukan. Contoh, bânnya' orèng ta' andi' panèka bhântana lebbi tèngghi katèmbhâng sè andi'. Ngarbus. Sè rèng soghi sakalè nè dâ' bhântana. Èngghi sè rèng soghi nèka tadâ' bhântahan. Mala ta' patè abhântahan pèssè, ta' patè. Oh, sè ta' andi'. Bâh, napa sè èambuwâghi kèmon sè jhâ' rèng ta' andi'? Dhâng-kadhâng dhunnyana sapopona. Kadhâng dhunnyana kanca. Oh, mon tang kanca, pon. Arèya ka Singapura. Jhâ' kancana. Bânnè dindi. Mon ka Singapura. Liburna rè ka Singapura. Kadhâng ka Dubai. Mara bân mon tao bân. Aro tang kanca, ro. Padahal kancana ta' patè aberri'. Ni, padâ bân sanèka, ghuru, Pak. Mon bâdâ mano' nèng ghi' ngabâng, ghi' ngabbher, jhâ' jhuwâl. È dâlem hokom sanna orèng aghâl dhâghâng kodhu al-milkut tam. Jadi milik dia itu sempurna memang, milkut tam. Ko' ajhuwâlâ mano' rowa. Bânnè sabbhâr. Ya, pokokna jhuwâlâ rowa ko'. La ghâ'-pèghâ' dhibi'. Bâh. Nyarèya lako. Sala abâ' la mellèya. Ghi' pongghâ ka attas kaju. Nah. Lerres iki. Tong conto ghi' ta' amit ka orèng polana bâdâ mobil Rubicon. Pangoca', "Ko' ajhuwâlâ mobil Rubicon." "Din sampèyan?" "Din malao', yâ." Bo, bo, bo. Mobil Rubicon ghi' bâdâ nèng è garasina mobil orèng nèng è ghânèka. Ghi' èjhuwâl. Bo, bo. Din sampèyan? Jhâ' mobil rental èjhuwâl. Empèyan kan ampo nyèwa ka rentalan? Apa bâ èlang? Èpaghâdhi. Èpaghâdhi. Adhu, posang sè andi' mobil. Dhâng-kadhâng dulu dhâri sakèng ngastètèna. Èngghi. Èberri' GPS kadhâng. Èberri' GPS, dhâddhi bisa dipantau nèng anu. Mobil rè bâdâ dimma, bâdâ dimma. Iyâ jhâ' pènterran malèngnga. Di-budi malèngnga ka'dinto para rabu GPS ètemmo, ècabut, Pak. Iyâ ta' ètemmo ella. Dhâng-kadhâng bânnè ècabut, pas nyarèyaghi alat sè sampè' sinyal ta' maso'. Bâdâ mangkèn. Dhâddhi, ka'dinto ompama musim corona, èngghi. Kan sè jelas kan ta' ollè mabâdâ acara. Sè katako' orèng tako' siaran langsung. Nèng Facebook, nèng apa tako' siaran langsung. Patè'è sinyal dâri kanto nèko. Eddhek sè nèka, adâ' sinyal sakalè, Pak. Ta' bisa siaran langsung. Matè sinyal. Dhâddhi bâdâ sè bâdâ nèka GPS, GPS, ghuru. Sinyal lima matè. Dhâddhi, budhu matang mobil. Ndak gede. Aduh, jhâ' andi' orèng sè. Èngghi napa bhunten? Mon terro ta' sanèka ghâmpang. Èkabâlâ. Èkabâlâ. Jhâ' andi' pangaterro bân atèngka mon ta' sasowai bân kabâdâ'ân. Dhâddhi pa-napa nèka la duga? Sampèyan ollè aotang kor andi' cagherrân. Tapè cagherrân sè. Ghulâ aotang ka sampèyan. Majâr napa? Mon sertifikasi kalowar. Mon kalowar. Mon ta' kalowar. Yâ, kadhâng 3 bulân mon kalowar. Kadhâng sabulân mon kadhung kalowar, pas acol-col padâ bân bhâji'. Kadhung ta' kalowar, abit. Sè èambuwâghi ghânèka. Ompama. Nyarè sè jelas-jelas, ghulâ otanga ka sampèyan, tapè ghulâ bâdâ jaminan. Napa? Ghâruwa. Tana ghulâ nèka sertifikat. Dhâggi' enta' èpatoro' ka sampèyan sertifikat, sampèyan kor la tao bhâi ghi. Èngghi, ghi pon. Ghulâ andi' otang ka sampèyan palèng 10 juta. Ghâruwa tana mon èjhuwâl bi' ghulâ paju 300 juta. Kèng masa' jhuwâlâ tana jhâ' ghun ghulâ bhuto 10 juta. Sip. Nah, kan jelas kan? Tennang makè sè maotang, ko' roko'an dâi. Sala dâpa' ollè sabulân, pas ètaghi. Bâdâ, ghulâ ghi' ta' andi'. Kèng ghulâ ajhânjhi, insyaallah ghulâ ghi' nyarèya poteran, insyaallah 2 arè 3 arè. Nèka, Pa', empèyan mon aotang, Bu. Aotang teppa' ka bâkto. Ghuru makè sè maotang, maotanga polè. Makè tadâ' budhu'na. Kan sèdhâ kan bânnya', la pastè budhu' kan? Ya haram rowa, jhâ' pas ongghu malolo. Ya bilâ haram, haram, nè bâdâ remma. Mara. Ghulâ ngoca' halal. Apa potton ghulâ? Apa ca' rèng ghulâ ahalla haraman wa harrama halalan gitu. Mahalal bhârâng haram, maharam bhârâng halal, kan murtad ghulâ. Ya bilâ haram, haram. Bilâ la ta' ollè, ta' ollè. Ya wes ghulâ, ya bilâ budhu'ân haram. Kullu qardin jarra naf'an fahuwa riba. Dhâddhi bân-sabbhân otang sè nyarè manfaat panèka riba. Ya sudah selesai. Mon riba ya haram. Pon. Kalau begitu gimana, Kiai? Gini ya. Empèyan jhâ' atèngka'an, tèngka sè mon empèyan atèngka'aghi nèka, pas otang, alun-bulun. Bâdâ ngoca' sènè. Adâ' remma, can. Oh, ghâbây. Iyalah, iyâ ghâbây. Nah, ma' la bâdâ bhâi. Sanèka sè èkoca' nèka pamasukna 2 juta, ta' langkong. Empèyan mon andi' gaji tetap, pegawai negeri kan jelas kan. Pamasukna 2 juta, mon 2 juta. Kèng sè kadhâng korang dâri pas aotang 250 jârèya. Sè madâ iyâ. Dhâddhi anu nèka bânnè sanèka, sambi bungkol. Paning sanèka. Padâ remar ya. Kan sanèka kan, ghi? Di-budina makè napa? Pas èkalako. Conto, conto. Ta' langkong. Bhârâng sè tapèpèt, lècèk, Pak. Pastè ta' bhender kan pastè lècèk. Conto. Bâdâ orèng nyabâ' bhândhâ. Ta' èberri' bhârâng, kan. Anu, ghi', bhârângnga ghi' tadâ'. Padahal cè' bâdâna. Bhârângnga ghi' tadâ', dhâjâ rèng teppa' ka, ini tempat pangolakan ghulâ ta' mangghi. Anu nga' nèka, nga' nèka, terros marè polè. Jârèya nèka poter kan nèka, terros poter. La poter nè sè apoter tèra ko' dâlâ pegghâ'. Poter, apoter, apoter. Pegghâ' burtos, Pak. Sala burtos. Èlang, Pak. La ta' ètemmo jâ' bâdâ dimma. Jelas, sih? Bâdâ, kan? Yuk, atèngka sesuai bân kabhutowan. Kaulâ adu'aaghi, yâ, barokana molod. Sè andi' otang dhâri parèngna ghâmpang majâr. Dhâri papona'a bân Allah. Saèngghâ kaulâ bân ajunan berharap bahwa hutang kita lunas sebelum kita mati. Ta' toron ka na' poto. Rejekkèna parèng lancar. Rejekkèna parèng barokah. Sè ghi-soghi sajân lambâ', sè mèskèn malar moghâ èpaongghâ'â dhâddhi orèng sè lancar rejekkèna. Dhâr mo ta' tatemmowa bân rejekkè syubhat, dhâr mo ta' tatemmowa bân rejekkè sè haram. To-poto kaulâ ajunan, malar moghâ dhâr dhâddhi orèng jhâjhâ bhunga è dhunnya kantos akhèrat, bân malar moghâ dhâddhi orèng sè paraddhu ka Allah. Bi hurmatil Fatihah. Rabbighfirli wa liwalidayya, amin. Saka'dinto pamator, langsung du'a, ghi. Bânnè, tadâ' kèyaè laèn. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wal akhirin. Wa shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin fin nabiyyin wal mursalin. Wa shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin fi kulli waqtin wa hin wa fil mala'il a'la ila yaumiddin. Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaina wa ala ibadillahi shalihin. Ja'alanallahu wa iyyakum mimman yastaujibu syafa'atahu wa yartaji minallahi rahmatahu wa ra'fatahu. Allahumma bihurmati hadzan nabiyyil karim wa alihi wa ashabis salikin li nahjihil qawim, ij'alna min khiyari ummati wasturna bi dhaili hurmati wahsyurna ghadan bi zumrati wasta'mil alsinatana fi madhihi wa nusrati wa ahyina mutamassikina bi sunnatihi wa ta'ati wa amitna ala hubbihi wa jama'ati. Allahumma adkhilna ma'ahul jannah fa innahu awwalu man yadkhuluha, wa anzilna ma'ahu fi qusuriha fa innahu awwalu man yanziluha, warhamna yauma yashfa'u lil khalaiqi fatarhamuha. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa adkhilnal jannata ma'al abrar. Ya Aziz ya Ghaffar ya Rabbal alamin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam bi fadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.